Zeytinyağlı pırasayı böyle yapıyorum gerçekten. Çok lezzetli oluyor. Bunun için 1 kilo pırasayı irice doğruyorum. Doğradıktan sonra 2 adet büyük boy havucu pırasalardan biraz ince olacak şekilde doğruyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağını tencereye alıyorum. Üzerine havuçları ekleyip 2 dakika kavuruyorum. Zeytinyağlı olduğu için bu tarifte salça kullanmayacağım. Çay kaşığının ucuyla zerdeçal ekledim. Havuçlar da kendi rengini veriyor şu anda. Biraz da zerdeçal rengini verecek. Şöyle güzel bir rengi olacak. 1-2 dakika havuçları kavurduktan sonra zerdeçalla beraber şimdi pırasaları tencereme alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı pilavlık bulguru yıkayıp ekliyorum. Yıkadığım bulguru ekliyorum. Çok fazla bulguru kullanmayın lütfen. İsterseniz pirinç de kullanabilirsiniz. Pirinç de bulgur da ikisi de çok güzel oluyor. Birkaç diş de sarımsak ve bir tatlı kaşığı da tuzunu ekliyorum. Kapağını kapatıp kendi suyunda kavrulmaya bırakıyorum. Kısık ateşte pırasalar kavrulurken ben de portakal veya mandalina bir bardak suyu çıkartıyorum. Mandalinayla da gerçekten çok lezzetli oluyor. İlla ki portakal yapmak zorunda değilsiniz. Bir çay bardağı mandalina veya portakal suyu yeterli olacaktır. Kapağını açıyorum. Mandalina suyunu sıkana kadar kavruldular. Şöyle bir karıştırıyorum. Çok fazla karıştırmayacağım. Üzerine mandalina suyunu ekliyorum. 3 klasik su bardağı su ekliyorum. Ve bir küp şeker kadar da toz şeker ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve orta ateşte kapağı kapalı pişiriyorum. 15 dakika sonra bir kere karıştırıyorum. Bu esnada tuzuna tadına bakarak tuz eklemesi yapabilirsiniz. Çok fazla karıştırmıyorum ki dağılmasın. Sadece bir kere şöyle alt üst edip bırakıyorum. Çiğ olup olmadığına bakın. Tuzuna bakarak biraz daha belki su ilavesi isteyebilir bulgurlu olduğu için. Tekrar kapatıyorum. İyice yumuşayıncaya dek pişiriyorum. Rengi de tadı da şahane oldu. Üzerine biraz limon sıkarak servis yapabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Hafif ve lezzetli tencere yemeği. Şimdiden ne yapacaksınız? Elinize sağlık. Afiyet olsun.